الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واخلص لي عملي يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Woro dersun ŋa, risalan ders. Woni babul faraid ɲa di. O joppe kitabe ke wa dersu 200 ado dersu 12. Nange modanŋa, talatan kota. Miladin cine 1444 ado sino 2. Aso ɲeru. Kengeni Jamadil al-Ula. O Alla ɲagana, Alla gana tawfiqi ɲoda. Miladin cine 2022 sine. Nangemu xasu legere desamban xaso a 22. O Alla ɲagana, Alla gana tawfiqi ɲano danŋa o gollun noxondi. Risalangumen ŋa rahimahullah. A ti, wal akhu والأخ يرث المال. يرث المال. Ke kitabe be kundo haye di, kitabe gume, a ke hini al mutaakhirina nun cere hanuɲe. Beri a ken care miladun ga 300 do sino 10. Hijriya. Hijriya nga 300 do sino 10. Ken ŋa koyini ke kitabu gume, awa, a do duna nan pete sasa, a wujine do halle sine. Meni noxo tuwaxu. Naburugumu benu ge ɲi ken ŋa xate, kun ga tuyiti naburun pin bane ay. Kun toxonun taxa konini, awa, duna di lenki, o mungu do kun ŋa. Naburugume su xa ni ke ale hala di. Yo ga ala kulli hal, i be naburen ŋa a ga golla Alla killen ŋa di, an da na me ɲan xaburan noxondi. To a kun xa ni ken ŋa le hala di. A ti, axi go ŋa yarisul mala. Awa naburen cususu xene. إذا انفرد. Ta'siba. A na xene meniya la saba go anta ho ho su toxo ijan faradan. Gella gana banan naxu i yaxi gon palle. Gena ti axi ŋa naburen cu xene, a ni me axi ɲa naburen xene, ijan farada. Axi ke ga ɲa yigo walla ga ɲa yaxare. Mana axi go ke gedi dungori i yaxi ke be halle. A ga naburen cu xene, ken niya axi go ɲageni walla axi yaxare ɲageni. Misalen di sasa. Yaxare kara a di axi go bane a toxo du halle. Xintallemma tanantino hube ga ken xatana. A xintallemma tana a do hube ga kappa xedi. Kebire axi go ke a wa naburen cu su xorono. Har soro tananu gana inonga. Awa, a do kun ga nta me ɲine xedi, kun kite ŋa wa xo xaho. Shaqiqan kana, shaqiqa aw li abi. Aw li abi. A ga ɲa saxen pabe a xi go ɲa i ba, walla haba bane ŋa xi go ɲa so an bana. Yere kundu boto yogo no a yere foke, o na kun korosi moxo siri. Kelimati idan farada, awa, an pakilen na maxa na ŋorin nanti, i go ŋa alwarisuna min arrijali, balaji menu menu. 15, walwarisat, 10. An pakilen na maxa ŋora geti idan farada gella gana banan naxo. Ken niya, i gu ku 15 sere suntino. Yaxaru ku 10 xa sere suntano. Ken ɲa na axi go ŋa naburen cu xene. La, ken pe de. Infiradul akh, axin banan naxu yere kundu, an ni wutu axin ŋa segene awa kammundi. Hubenu ga axin kamma segene kungantano. Konu ne axin kamma segene. Ha? Al usul. والفروع. Wal furu'. Kuwani axin kamma. Al usul wal furu'. Huren ŋa silintano. A silinu koy. Habentino, kisimentino, saxentino, mamentino. Wal furu'. A do huren furuwonu, a furuwonu ni kono, hubenu ga begeri. Huren lemmuntano, a kisimeruntano, a yugummantano, a yaxarimmantano. A yille xadi, ahadi zawjayni. Yaxa ɲimon pilli du bana be suntino xadi. Ke hure geni yigo ayi, ama furu toxo, ama usulu toxo, ama yaxalle maxa toxo, ama yaxe toxo. Walla yaxare ɲa geni, ama usulu toxo, ama furu toxo, ama kine toxo. Bo ke bire, konun joppene, konun tintono keta. Axinu ɲa ha tintono. Hawash. Hawashinun po hanan ni ko yere kundu, awa, axi sexixe. Hawashinun po hanan ni axi sexixe ŋa yanqana, axi sexixe, axi labbi, sexixe le ɲugo, labbi le ɲugo, bon, na lawara al amam wa abna al amam, na lawara kunŋa, na wutu axi sexixe ke ketande, walla axi labbi ɲa geni, fofo ga ke ŋure, kun kite ŋa kala adama o hajunti ken ŋa. Mi hubenu ga ken kamma. Kun ŋa na ɲi xeyendi, i ga ken xatana, kun ga ntanu ŋa bane sa, infiradun paxa kite. Digame ke mana ni ke. Misale ndi sasa i ga na ti seren garadi a sexixe gon toxo. Adi i a xi labbi. O tini a sexixe ŋa an farada banan naxu. Awa bane a ga huren palle, xen talle matana suntanu. A bane a hawutu. Wa haka ja sexixe i gon xagantino. Bo, awa sexixe ntuno labbi gon ŋano, hubenu gene hawasinun do furunun ŋa kumpo ho suntino. Labbi gon xa an farada a xa xeyen cuwutu, a telle kundu ɲayi. Aha. والشقيق يحجب الأخ للأب. Bo yere kundu hay xatandu ɲa konanda wajibi, awa, xeyen xaraŋana na ke dursin kolla ɲati. Nanti min ga na kitabe ŋuɲin na haylalala. A ga ɲa, a ga maxa ke ɲa so harsa continue de, amma kiɲe. Amma kiɲe. Axi sexixe. Awa axi labben xatana. Sere karari axi sexixe i gon toxo. A do hube ga saxe habe a do axi labbi. Banan bane. Axi sexixen bane a nutu. Walla axi sexixen ni bane imme ay. Mais axi labbinun ŋa ma tammu. I gobe ken ta hoho na hana. I xanne a ta. Axi sexixe ke bane a hana buren cuwutu. Amma xa xora ɲaxon kane de. Yogo ra wa simmana na de. A ken bane ra ke na bure sutu na labbinto. A ra wutu. A ga keti kitene nan ta bane a da ni saxe habe. Ken sababu bane a hawutu na kine. Man na Allah subhanahu wa ta'ala o ga n xawa laxaro xasana katta bane. O ga n xawa bane bata. Gella a ga na xori be haqilen kamma nanti ke tugu husuna laxaro xasa katti Allah bane. Maxa a simme. Allah bane ga keti ni birandi. Ni taga ni birandi. Man na beti yenga hungana da. Aha. وإن كان أخ. Aha, sasa har ni misalun konanda geli sere ga na kara. A di axi toxo. وأخت. A do axi yaxare. A di axi yugo toxo, a do axi yaxare. فأكثر. Axi yugo bane, axi sexixe yaxare bane. فأكثر, walla axi yugo gobo gobo. A do axi yaxarun gobo gobo, i su ni saxe habe ay. شقائق. I su ni saqiqonu ɲa yi. أو لأب. Bo, i su ni saqiqonu ɲa yi, an na ti فالمال بينهم للذكر مثل حظ الأنثيين. للذكر مثل حظ الأنثيين. Saqiqe yugo bane, saqiqe yaxarin bane, na buren na taxandi, yugo na hillo kita, yaxare na bane kita. Sexixe yaxarin gobo, sexixe yugu gobo, a na taxandi للذكر مثل حظ الأنثيين. Ken masayila, asilu, anta rono usul masailu ku ɲeri, anta durondini kendi. Ade du rusu ɲanta. I ti sexixe yugu bane. Axi yugu, awa, axi, awa, axi nu sikki. Sexixe yaxaru sikki. Ani masayila ɲana menume? Karago. Est-ce que usul masayila nun de karago wodiya? karagonte di. Yere kundu, la sabangumun duru ŋa na me ɲi, li zakar misla hazil unsayni, walla yugun duru ɲa geni, an na adadu rusu ɲa hayni ta. An ta tu suxulana na durondi usul masailan di. An ga na duro usul masailan di so an ga ɲaxamini. Aha. أو لأب. Walla ma segexe yaxarun pay baranga, axi yaxarun pay baranga, me segexenu he. I do huren ni habe ay. Yugu tananu wano. A xa do huren ni habe ay. Bo ke bire, i ya haxa ɲaxami me di keta. Awa ɲaana li zakar misla hazil unsayin. Yugo na hillo kita, yaxare na hillo kita. فالمال بينهم للذكر مثل حظ الأنثيين. Aha. Bo yere xa, o wa yere xa, honne botenne go a yere xa yi xadi, an ga ma moxontu sa an ta ŋa balanga noxonti. A kiti segexe yugu hilli do segexe yaxaru hilli. Segexe yugu hilli do segexe yaxaru hilli. A gidi kenko. Jaguya ɲani. Ku axinu kundu, i su na ɲi saxe habe ay. A na ɲi yaxarin bane lemme ɲa. Xa ga na ti labbi yaxaru, a do labbi yugu, jagoya he nanti na ɲa yaxarin bane lemmu. O na yira xa cross. I ga ti seren kara di segexe yugu hilli toxo, segexe yugo do segexe yaxare toxo. Jagoya ku ŋaxe yugo, ke ŋaxe yugo do ke ŋaxe yaxare i na ɲa saxe habe. Amma i ga na ta di labbi yugu hilli toxo. Walla di labbi yugo do labbi yaxare toxo. Jagoya heti na ɲa saxe habe. Araba ɲaana yugo yogo yaxaru hilli a maxa. Bane di leɲugo sarada. Bane di leɲaxare sarada. Kulle mu hilli tini me da meni. O haba bane. Bo bane ŋa na kara. Na banen toxo, a wa na buren cutu yugo ɲagen. Walla ma sere an kara. A di axi yaxarun bane do axi yugu bane toxo. Bo jaxa kiwu axinu kundu i haba yaxaru sikki a ɲa maxa. Yaxaru sikki a ɲa maxa. Yaxaru ku hilli bane hoho di leɲugu bane sara. Yaxarin bane di leɲaxarin bane sara. Bo leɲugu bane ri kara keta. A haxa di yaxi ku hilli be toxo. I yaxinu ku hilli be toxo. Yaxare do yugo ani. I su haba bane xa i sigi wa saxe. Bo haka ja wa ɲaana, li zakar misl hazil unsayin. Jagoya hetin nanti, mi su ga ɲa awa, hoye ŋa, saxe habe. Parce que ikhwatu la abi, wala, har no kise yugo be ga na ɲa yaxarin ŋa lana ŋa. Ha? I ti lemu tamme a hamaxa kundu, hoho di hunen ta habe. Saxe. A ken ke ni yaxare ŋara, ɲaxine a ta ga warna ta. A ga na hube yaxi ta wuccinne a na wara. Bon. A di lemmen gebe geben payi ge kundu. Mais i su haba bane, mais hoho di hunen ti saxe. Bane ga na kara kundi. Kulle mu tammi di. A ga di kobu kebe su toxono ŋa. A kumpa ya da ŋa ikhwatul abi ɲa yi. A di ha habe ay. Mais a di nta saxe. I xa duru kebe ga no ŋa hoho di hunen ti saxe. Wa hakaja. A ɲaana li zakar misl hazil unsayin. Muskila nte di. Muskila nte di. Bo kuno xummenu a seren tampindini xeyende. Aha. وإن كان مع الأخ ذو سهم. Yere. Yere kundu. A ga di axinun bane. Axi yugun bane, walla axi yugun do axi yaxaru. A ga di kuɲa ko, sere tananta kehene. Sasa har ni hube konanda. Gella ga na ɲi takke gume ga kehene axi ŋa. بدأ بأهل السهام. نعم. الله أكبر. المصنف رحمه الله, a da ke ibara haram pere. Wona joppe ti takke dunkonu awalan. وكان له ما بقي. Hube ga na toxo a na ɲaŋa da, parce que Allah ke, Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti, "ألحقوا الفرائض بأهلها." Mana ألحقوا أهل الفرائض فردهم أولا قبل كل شيء. Sasa, o ti axi yugu bane ŋa na ɲi, a wa naburen cuutu. Jaxa ke sere kara, yugo ɲaana kara di yaqqen toxo, lemmentinu. A di a xigon toxo. Sado a xigon ga hentene naburen ŋa, yaqqen taqqen nan kine hana. Yaqqen taqqen ni ferlani, a ferlani mena arrubu, li adami faril waris. Walla ma seren kara a di a xi sexigon toxo, a di i ma, hurenma. An ga joppene na hurenma taqqen kine hana, ken ni sulusu ɲa. Kutte be ga na toxo, awa, a xigon na wutu. Mini sababu ni, a xigon ni ferlanŋume, maxa xenqede, maxa xenqede. A xigon ni ferlanŋume ɲa. Ferlanŋume ngeni. A xigo. Awa, a ken la sabanŋume ɲa. Saxe ni ferlanŋume. Bo ke bire a xigo ngeni la sabanŋume ŋa keta, ken pay mini a xolla kosana ɲa. Xolla kosana. I ti ke yigo, a ga na taxu yigande ŋa, a logoma nta toxo. A xa ni ken ŋa la yiganu na ɲige hana. Yiganu ŋa na yige kutte be nda toxo a xa na kine. Xa ga na joppe ken ɲa taxundini yigande ŋa. O nta sere toxo kono, komi katinu menu. Nto yaxo ŋa yere. Bon, a ga na joppe ken taxuni yigande ŋa, an ti duna girindina xay. Ma wuri kempe, a kama ŋa Faransi no ŋa. A ɲi Ameriki, a Faransi sasa. Nta toxo kono. Aha. Aha, yakunu lahu ma baqiya. Ho be ga na toxo keta, ɲa ŋa da ŋa. وكذلك يكون ما بقي للإخوة والأخوات للذكر مثل حظ الأنثيين. Aha. Fellangumun ga ke hini, a xi gondo, a xi yaxare ɲa, harsa, ken moxo bana ni yani. Sere kara de a xi sexixe yigu bane do a xi sexixe yaxaren bane toxo do hurenma. Ani nabure ɲana men ma, an na ɲa tummu. Hurenma, a na sudusu ŋutu bane. A ferlanga. Hillo be ga toxo, karago be ga toxo, a ɲa tabayino. A ranti taxandini naxa. A na siko ketu tummudi. A na ɲa 18. Hurenma, a na awa siko wutu. 15 an toxono ŋa. Huren ŋa xigo, sexixe, a na 10 wutu, a xi yaxare na karago wutu. Bo ke masayila kunda ŋa na hay. Masayila n paxa saha menu me. 18. 18. Bo sere be ga na kara, a di saxe toxo. Na a xi sexixe yugu na 10 toxo. O n taxani ka moxo. A kara na saxe toxo. A do a xi sexixe yugu 10. O na bure ɲana siko. Tumu. Aha. O na bane kini saxe. Aha. Karago. Aha. O na kini a xi 10. Aha. Wa a ranti taxani naxa. Aha. O na i mundi i taxen bay. Aha. O na ɲa tawafuq. Soro 10 o di karago kini. La, o na ɲa hoye, o na ɲa tabayin. 10. O na ketu tumudi. A tele sa 10. 10. Ana. Baya. Aha. Seren kara di a xi yugu 10 toxo do i ma. O n taxani ka moxo. Aha. Karago a ma toxo. O di kini a xi yugun 10 ya. A konto taxandini, o ni yana ka moxo. Ha? Inkol. Aha, 10. Aha, o di haya, aha. 10 do karago. Tabayin. Musa. Sere kara a di a xi yugu 10 toxo a do saxe. O n taxani ka moxo. Masalen tumu. Aha. Saxe na bane wutu. A toxo karago. Karago ke na geni a xi yugu 10. Aha. Tasibu. Aha. A ra nti taxandi. A ra nti taxandi. O ni yana kan moxo. O ni taxandi ko lambe. Karago 10. Tadaxul. Tadaxul, o na meni ɲa? نكتفي بالأكبر. Aha, baraji ke ɲa ni wa? Ha? La. O ni karago do 10 wa hayini tawafuqu bi xumus. Xumus. Tawafuqu bi xumus. O ga na karago do 10 hay. 10, o di karago kutuba ka 10 di menu men toxo. Karago. Karago. Bo karago, awa, a ya ga tawafuqu ɲa bi xumus. Xumusu bogura. I ga na to hajun ŋa ke sa, ke ho wulana, awa, taxandi karagandi ŋa ni sa do ɲaana karago. Sasa o ha 10 a hayini, 10 xumusun ni menu me 2. 2. 10 xumusun ni 2 ay. O ha 2, 10 sagani kati 2 ay. O na 2 wutu, o na ketu masayila lesilindi, o na 2 wutu, o na ketu 6 di. 12. Amma ya 12. Masayila ŋa ɲi 6 saxe du menu me kita. 1. 1, a na 1 taxuranu 2 wutu. Ha? A ɲa a wasa 2. Bon, masayila ŋa ɲi 6, a xinundi menu me kita konto taxandini karago, i na karago taxuranu 2 wutu. 10. A ɲa 10. Hoho bani bani. Karago do 10 anta na tadaxu. Ha? La, la, la. Tanya tadaxu. Tawafuq wa tabayun. Masayila ke a taxani sa do 12. Meni ni ngeri ke ko ya xay. Parce que o ti sere ŋa na kara. A di axi sexixi yugu 1 do axi sexixi yaxarin 1 toxo do saxe. Masayila mpe telle sahama 18 wa. 18. A sahana ke ɲa. Mais yere kunda an pa hayini. Bon, axi yugun paxa ɲa soro 10 ya. Ke hini saxe. A masayila n paxa saha 12. Soro ŋe ɲi soro naxati a bire be, saxe do soro sikki. Saxe do axi sexixi yugon do axi sexixi yaxare. Masayila n daga ma 18. Mais soro n paxa ɲa soro 11. Masayila n paxa saha 12 ay. Bo ke wa koyiniya nanti xeyen taxande jaman xibare he. Nanti jaman ŋa na gobo noxu su fo ke sa do nan gobo wa. La, la, la. Waxati an ga ɲini jaman ŋa gobono sa do ŋa roxono. Jaman ŋa roxono sa do ŋa gobono. Ala samante yande. Aha, o n daga. فإن لم يبق شيء. Gelli ho ga ma toxo. فلا شيء لهم. Ho honta ɲaana i da. إلا أن يكون في أهل السهام إخوة للأم. Ganta ga na ɲi taqe dunkono, axinu wa lil ummi. I ga saxe dan. وإن لم يبق شيئا, gelli ho ga ma toxo, ho ho su nta ɲaana i da. Kunu da. Axinun da. Parce que a ti, إن كان مع أهل المال إخوة أهل السهام، بدأ بأهل السهام. A to nan joppe ti, awa, taqi dunkona fellangumun ŋa, kutte be ga na toxo, awa, a na kiniya. Bo sasa, axinun ŋa baran ŋa. Axinun ŋa baran ŋa, xeyintallomo tananu ŋa kunni a wasa fellangumu ɲa. I di kun xallen kiniya. Mais ho ma toxo. Hu be ga kinini axinun ŋa, axinun na xenu. إلا أن يكون في أهل السهام إخوة للأم. Aha. قد ورثوا Bo الثلث. Sasa, digamen bayi hu be kamma yere kundu. Sere ga na kara, a di ferlangumu toxono. Yo, singera. Singera. Seren yaxaren kara a di kina toxo misalen. A di kina toxo. A di sere ga yaxare toxo. Kine ni taxandi fellangume ɲa. Sere ga yaxare ni fellangume ɲa. Mais hure ŋa axi labbi ŋa no, ala axi labbi go ŋa no. Labi yugo ŋa no ŋa keta, i ti labi yugo ni la sabani. Won joppe ferlangumun taken kinne. Konunu ferlangumun ŋa yere. Hure awa, nkina. A da axi sexixe. I di taxanden kini sexixe yaxaren ŋa, na taxanden kini awa, kine fardan. Minin toxo a ga kinne axi labbi ŋa. Ho ma toxo, axi labbi ŋa axi. Axi labbin xanu. Bo a ga na ɲi sasa, axi labbi ke. Sexixe yaxaren ga n kehine, labbi yaxaren ga n kehine. Kutte be ga toxo, a ɲi ɲaani na xa للذكر مثل حظ الأنثيين, mais kutte ma toxo. O hakaja, i su xenu. I su xenu. Parce que minindi xenundi, i go kebe ga no ŋa, la sabangume ɲa ni. Ho ga ma toxo a xenu. Xa ga na ɲi i go ken ta no. Axi labbi yugo nti no. Mais labbi yaxaren ŋa no. Labbi yaxaren nti xenne. Sudus. A sudusu murunu sexixe yaxaren karan ŋa. A ti, إلا أن يكون في أهل السهام. إخوة الأم. إخوة. قد ورثوا الثلث. قد ورثوا الثلث. I ga ri sudusu ŋutu. وقد بقي أخ شقيق. Axu sexixe toxo. أو إخوة ذكور. Walla axi awa gobo wa ni yugu ɲageni. أو ذكور وإناث. Yugun duru ɲane walla yugu ŋa no, yaxaru ŋa no. شقائق معهم. A sexixe ŋa ke, i ga kehini axi lumminu kuyi. فيشاركون كلهم. I na axinu ku kappalle maxo. الإخوة للأم. Aha, في ثلثهم. شاركون كلهم, i na axinu ka, i na kappalle maxo الإخوة للأم. I na axi lumminu ku, i ni kappalle maxo. O sasa digamen ni do mene ya, o maxa mungu halle. A ti ho ga ma toxo, axinu ŋa xenne. A ti n ganta ga na ɲi dingira yogo wa ɲaana. Fellangumu ŋi taxe ŋutu. Axi sexixe ŋa toxo. Ho ma toxo. Xa nti xenne a wa rono xenne. Ken ni kaŋa. Ken ni gelli hure ŋa axi lummi ŋa no ŋa. Axi sexixe ŋa no. Axi lumminu ku ketu na awa huren na buren culusun kita. I ga da na buren culusun kita. Bo sulusu ke kiten keta, axi sexixen toxo. A ken ma, ho ma toxo a ken da, a ken ŋa rono kehini, axi lumminu kuyi. Ken ɲaana kammo i ni ke a xille الحمارية. I wa xille xadi اليمية. I wa xille العمرية. I na xille المشتركة. Bo ken ni koyi, yaxare ɲa n kara a di kina toxo. A di ma toxo. Na axi lumminu hilli toxo, yugu hilli a geni ba, walla yaxaru hilli a na su an ba. Na axi sexixe yugu bane toxo. Misalen di, a ra ɲaana hari axi sexixe yugu hilli, walla sexixe yugo do sexixe yaxare, a su ra wa ɲaana. I di naburen ŋa silu ɲa, wa, tumu. Kine di taxande ŋutu sikko. Huren ma, a di sudusu ŋutu bane. Hillo an toxo, axi lumminun da ke ŋutu sulus. Axi sexixen toxo. Ke xe faren ŋa xatin dangi sallallahu alaihi wasallam, a me ma ɲa. Seydina Umaru waxatin dangi, a me ma ɲa. Seydina Abubakar waxatin dangi, a me ma ɲa. Seydina Umaru waxati, Seydina Umaru ga taxo amira xundi sina hanabe, ke xe menen xusa ɲa. Seydina Umaru da hari. A ti xeye ke taxandi, na xa sexixe ke kuma. A ti pasi ho ma toxo. Fellangumun taxen palle. Fellangumun taxen palle ho ma toxo, a ken xa ni asibu ɲa, a ken xanu, a di xanundi. Sina hillandi ŋa xadi, a me ɲa xadi, settana kara xadi, a di ku xenta lomu me a toxo. Ku awa xenta lompillandi kundu, sexixenun di mugu, i da tu, nanti sina danginte ke Seydina Umaru di ke menen taxandi, a ma sexixe londi. I ri wa nu ngeri moxo be. Sexixen daga katti Seydina Umar, a ti Umar, a ti gello ku ga na xenu ke xedi. Ti beri manda wo do huren ŋa habe ay. Na axi lumminun ku. Ti beri manda i do huren ŋa saxe. An na to xa do huren ŋa saxe ha. Geli saxan kara ɲa geni. Axi luminu kudo hurenga saxe moxo be, o xada saxe kundu. Donc, habe xibaren ga ŋoro ku xibaren de ano ku ga xennewa. Haro haba ga ɲa herey. A hadamare maxu na hama kite. Walla, hara ga ɲa. Gulle. A ga ɲa hari gide i ga daga sedi jindi. Yogonu di balle ɲa ke digamin nanti, sere ra me sagonu na ku digamu me ko Umaru da ŋa waxati ŋa. Xa o kunta, o ra nta digamunu ken kamma, be dalilen to maxa, o ra ga ken cebetindini. O wa Umaru xatu, an do tonŋu ŋa na kiɲe Umaru wa, hara ga xarxa ceɲa geni, an da wa gemmedi. An da wa gemmedi. Yogon ti ke digame koŋe Jedi bun Sabit yani. Yogon ti sere me tana toxon ko. Nanti kun kama ɲanda ke isara koy Umaru wa. Na koy Umaru wa angere axi lumminun kuti saxan kara ɲa i su. Axi sexe xenun xan xawa ho kita. Parce que xado hurenga saxe ha, saxe. Haban kara xawo de xadi. O Seydina Umaru di meni ɲa. A ti saxe suddu sunkine, na kinen ni sunkine, axi sexi xe ke na rondi kehini, axi luminu ko ay sulusun noxondi. Na mungo a haban takke ke, a haban kara ke, na konto ko axi lumi. Yo ke yani me jihabinun taxandi ke di hillo, me jihabinu yogonu, kundaga do nanti, awa, Umaru geri xe ke taxandi sina hana kebe. I kun cebete ke ɲa kamma, nanti ke ɲa do na sunna ngeme. Yogono xa daga do nanti Umaru geri taxandi, awa, talegere ke de. A ga sebeti kebe kamma de, talegere ke, i daga do ke ɲa. Bo sasa, ke gana ɲa keta, ma derbu ɲana ndeberi. Aso da misalen kinanga, o tara ɲana axi gobonga, ko di axi bane a misalen kinanga. Sasa o na ti sere ankara a di kina toxo, a di ma toxo, do axi lumigu hilli, a do axi sexe yugu bane. Ani na bure ɲana menu meyi, an na ɲa tummu, kine na sikko wutu, saxe na bane wutu, hillo an toxo a kini axinun cikkiya, a ranti taxandini. Yin kollo ɲa menu meyi. Yin kollo ŋa ɲana hoyi. Hillo. Sikko. Sikko. An na sikko ketu? Tummudi. Tummudi, a ɲa menu meyi. Tammu do hillo. Tammu do hillo. Tammu do segu. Iyo, tammu do segu. Tammu do segu. Ha, kine na tummu wutu. Saxe na hillo wutu. Axinun coro awa, sikki. I na tummu wutu ho hillo. Wo sasa a ga na ɲi, axi sexixe yugu bane. A do axi, awa, sexixe yaxarin bane. Do axi luminu hille. I ma soro naxatiya. Kuɲa do, awa, axi luminu paxa, i haxa de, i do kine do saxe de me ɲa, an na bure ɲa tum. An di sikko kini kine, na bane kini saxe. Saxe. Bo sasa, menu men toxo, hillo. An di kini axi sexixe yugo do axi sexixe yaxare, do axi lumunun pilli. Naxato. Naxato. O ni ɲana kam moxo sasa. Naxato do hillo. Te ke ɲana hoyi ŋa tawafu. O na hillo sebetindi. O na ke tumuri. Mais i gondo yaxare ɲa, sexixe i go ŋa yere, sexixe yaxare ŋa yere. Bisawiya. Bisawi. Li duxulihi ikhwatul ummi. Bon, soro naxati hillo kini, an na ti tawafuqu bi nisfi. Ha, soro naxati yin kollon ni naxato, i taxanden men me hillo. An na hillo wutu, an na ketu tummu da, ɲa tammu do hillo. Ba ma ke masayila xa ŋori. Axi yugu naxati, wala axinu naxati, kehini saxe do kine, soro ɲa menu me. Axinu naxati, kehini saxe do kine. Soro tummi. A ma ɲa soro tummi. Masayila an taxandi menu me, tammu do hillo. Mais axinu nge ɲi sikko i bire be. Kehini kine do saxe. A ma ɲa soro karagi. A masayila an daga ma tammu do seguwa. Amma xa ŋori xadi, jate loxon pay, mais masayila n paxa o monte kamundi. Aha. Kiya toxon ni al-mustaraka. Al-mustaraka, Haqqen ta lomu, haqqen te. An ga na a xenu ku ga na gobo wo gobo, a ni yilla yilla na dagana. فيكون بينهم بالسواء. وهي الفريضة التي تسمى المشتركة. Al-mushtaraka, i ni ke a xili al-mushtaraka. I na a xili himariya. Bo yere kundu, i ga nan tirindi xendi. Nanti i go do axi sexixe ndo, awa, axi sexixe i go ndo axi labiya xare. I ga na me ɲi xendi, an taxani kan moxo. An tini menu me. Li zakar misla. Sexixe i go. Aha. A do sexixe ya xare. Li zakar misla. Li zakar misla hajil unsayin. Jame unta ɲorono. Mais i ga nan tini nanti kan dingirani. Sexixe i go ndo sexixe ya xare, i ga xe ŋutu i su ga ɲorono. Ma ikhwatul um. Ha? I kinni i ga na mustarakayi. I ga xe ke hini awa axi luminu ŋa. Parce que axi luminu i kun maxa, i go ndo ya xare, i nta hungono mey. I nta hungono mey. Qur'ana na suɲandi ken kini. Sere ga na kara an ŋa xi yugo, a da an ŋa xi yaxare an di toxo. Xa an di i kubenu toxo de, an di ni saxe a yaxanta habe. I ga na naburen dingira be wutu, naburen taxandi sikkandi wa wutu. I go do yaxare su a ɲorono. Nanti i go na hillo kita, yaxare na bane kita, ken ti kun awan poyende. Qur'ana na suɲandi ken koyoy. I go ga na haqqe kebe kita, yaxare ni ken pakke ya kita. Ken ga he axinun kuttu. An do hubenu ga saxe habey. A da an do hubenu ga habe axanti saxe. Kun kuttu. Awa, kun xalle i go ndo yaxare. I su ɲorono. A ɲaana li zakar misla hajil unsayin. Bora sikera. Kiyani, inshallah.